Kāti hā, e rua rā ngā mātanga reo o te waka o Tainui e whiriwhiri ana, e wānanga ana i ngā āhuatanga o tētahi papakupu Tainui. Hei tā Te Ōkiwa McLean, ko te whāinga o Waikato-Tainui ko te whakaara ake i wā rātou kupu tawhito me te whakaora ake i ngā pūkenga kōrero o ia rā. He whakakōrero anō i ngā kupu ake a Tainui te mahi. He pirau anō te pirau, engari ko te kerakera. Hei whāngai ki ngā whānau, ki ngā kura, ki ngā iwi o Tainui puta noa i te ao. Nō ngā rangi e rua ka hori kua hui tahi ngā mātanga reo o te waka o Tainui ki te wānanga i te papakupu o te iwi. Kua kohia i waenga i te 500 ki te 600 ngā kupu, 1000 te pae tawhiti. Ka mutu inā kē te nui o tō rātou roherohenga, ā, arā noa atu hoki ōna reo. Kei pōhēhē te tangata kotahi anake te reo o Tainui, karekau. Mōkai ki runga, Tāmaki ki raro, Mangatoatoa ki waenganui, Pare Hauraki, Pare Waikato, Te Kākāroa o Pātetere ki te Nehenehenui, he pērā rawa te whānui o tō mātou waka. Nō reira, he pērā rawa hoki te whānui o ngō mātou reo. He mea kōkiri te kaupapa e te rangatahi me ngā kaumātua, inā rā te tokomaha o ngā rūruhi me ngā koroheke kua korehāhā. Iti noa iho ngā kaumātua i roto i a Waikato e mau tonu ana ki ngā kupu tawhito. E hāngai ana ki te tikanga kia mōhio, kia mārama te hunga rangatahi kei mua i a tātou. Me mihi anō ki te rōpū e whakahaere nei i te kaupapa He tamariki noa iho nei. He wānanga anō hoki i te tangi, i te rangi, me te tikanga o ngā kupu o te whenua, o te moana anō hoki. Hei tauira. Whēnei anō hoki ki te tūkuku. Ko te tūkuku, ā, he, he kūtai, ko ngā kūtai nui tērā, nē. Ā, mātou i te kāinga i Aotea, i Kāwhia, ā, me he, ā, noho ana te, te tūkuku i roto i te paru, kaua e kumea ki waho. Me he ka kūmea koe ki waho e karanga tūpuhi ana koe. Ana, ngērā tikanga katoa e pā ana ki ngā kupu, nē. Kua oti kē i a Taranaki me Tūwharetoa tā rātou papakupu, kua whāia e Tainui tērā tauira, me te āki nui ki ngā iwi o te motu kia whakapukapukatia ā rātou kupu. I mua i te rirohanga atu o o ngā morehu kaumātua. Ā, koinei, koinei te, te kōrero nui kei a au, he whakakipakipa, he whakapoapoa i, i ngērā atu iwi kia kohia ngā kupu, kia whakaorangia ngā kupu. Hei te mutunga wiki nei hui tahi ai ngā mumu reo nei ki ngā rūruhi me ngā koroheke o te iwi. Ka mutu ko te pae mutunga ia ka rewa te papakupu nei hei te Koroneihana a tērā tau. Te Okiwa McLean, Te Karere.